Hi guys, good morning. Jotono phung kaham. Tini ani vlog hwnkhe ang tini ani mama para thanai tongo. Ani mama ni nok hwnkhe Bisramganj. Bisramganj thanai tongo, direct school ni thangkha. School exam painai mama para thanai tongo. Tangwi hwnkhe tini ani mama ni bwsajwk ni kok chothai biyani abagwi. Naitodi, follow khaitodi ani vlog no. Gari nasimang nasimang late wngsukha. Adha ghonta hai wngkha, adha ghonta ni bara se wngkha. Rasta masa hai gari nasimani. Taphano gari maya kho. Gari mankha tabuk, dara ni gari bai thangsinai jaba. दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। ओ रब दी कसम जा, रब दी कसम। रुख जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा। आता नहीं यकीन, क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया। इंसाफ कर दो, मुझे माफ कर दो, इतना ही कर दो करम। कितनी मोहब्बत ये कैसे बताएं, आंखें तुम्हीं पढ़ लो, हम न बोल पाए। तुम्हारे अलावा, तुम्हारे अलावा किसी के हम वो बहुत प्यार करते हैं। Office, chwng tabuk naisingwi tongo bono, bo nokhoya kho. O phaikha, nokhor phaikha. Ani bwsai thangma galak kho, office samung tongo. Hwnkhe tabuk ani bahanajwk phai ano mama ni bwsajwk. Bo bai ma thanglaisinai, wait khai tongo bono. Phai sok phaikha, komo ani mama ni bwsajwk, phai sok phaikha, chwng tabuk thanglaisinai. Phai sok phaikha, ang tabuk mama ni nogo. Ani mama ni nogo. Den thanglaikha. Yang bisingo hwnkhe jamani party rok achukjak. O suno baba, edige ai. Mami. Iko ani bai kotor, mo kinyani bai. Ama nama. Iko yang kinya katal huijagwi tongkha, mo kisa phunukdi. Kinya katal tongkha, khunjuni riphaikha jamai rok, tai kotorni chain riphaikha ko, tai yaktwini sakha tola riphaikha. Omo hai khe jamani yang borok rok, jamani bachwi, omo hai jamani bai, omo bo jamani bachwi no. Sajagwi tongnai khulumna bagwi. Tini nem ma khulumna no, ma Mongol Charan ko, Mongol Charan, Mongol Charan khaina tongo. Iko chini jamai rok rohoka manwi manwi kabangma no. Bwkhalai kaham nung na, dam dam manwi rohoka, rangchak ni mamang rohoka. Chini jamai rok nang naithok no, bwkhal naithok no na. Rik rok kaham kaham naithok naithok khlaina. Yango tongbaio, kinyani bai rok, kinyani dara mo, mama. Mo bek jamani ang party rok wngnai mo. Omo kan babu si jamani abo ni jamani ang ya. Ya, misti muk khaina nai tongo. Mongol Charan khlaina bagwi. Aw, omo khe sabo kha. Aw, jamani buma. Belai hamjago, hamjwkno. Niko misti tugui tongo ador khai. Niko nahar bwsa ador khe misti tuk. Habo hamjaka, belai kha phurunai. Labo lachi jago tangwi jani de ringna no ham ko. Bwkrajwk. Aswk ang sin da. Tabuk ya, tabuk khulum liya. Tabuk ya, tabuk ya. Tabuk ko, ni amano sar di, ni amano sar di. Nwmano sar di. Ni kotorma. Kotorma khe di bo chikon kha ko. Kaisa di, kaisa no. Omo hinkhe jamani bupha. Kaham khe naitok di. Lachi jago. Thokjak sukha na. Thokjak yakni. Debbarma anchol omo. Tabuk hinkhe oro panda choli tongo, panda. Nungmani chamani panda chini Tiprasa rokni. Chini Tiprasa ni riti ribas omo hinkhe ma cholio. Tabuk hinkhe bwrwino ashirbad ri tongo. Chwlani he. Eh, baba bwrwini, baba chwlani. Eh, baba bwrwini he, baba chwlani he. Oh, yagra hinkhe bwrwi, yagra hinkhe bwrwi, yagra hinkhe chwla. Tiprasa ni niyom. Yang kami dia cek kan. Aha, taka taka de. Ama bwrwini bin pita. Ama bwrwini bwta. Ya ke bin dara, ke bin pi. Yang bin pi. Taka pude, taka bi. Oh, taka bi mase, thayako, bo thayako. Kubuye kam na jaga kapo. Kubuye kam na hadu muk dire ke jang mokol kupulong ma, taka bi, taka bi.